Lihat.net. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mengupgrade salah satu laptop Asus dengan tipe X453S dengan kapasitas RAM saat ini 2 GB dan juga hard disk 500 GB. Kenapa kita harus mengupgrade? Karena kondisi laptop saat ini agak berat, karena mungkin kapasitas daripada RAM yang 2 GB. Jadi kali ini kita akan menaikkan RAM yang 2 GB tersebut ke yang 8 GB. Oke, sebelum kita membuka daripada laptop tersebut, sebelumnya kita siapkan barang-barang ataupun alat-alat kita, yaitu cukup dengan menyediakan obeng seperti ini atau yang lainnya juga bisa, dan juga casing kartu ya, kartu GSM ataupun sejenisnya. Kenapa harus menggunakan ini? Karena sifatnya yang lentur sehingga tidak akan merusak daripada casing laptop yang akan kita bongkar nantinya. Kemudian yang perlu diperhatikan adalah bahwa casing laptop dengan tipe ini membukanya beda dengan yang lain, karena yang harus kita buka di sini adalah keyboard yang dengan baut di belakang seperti ini posisinya. Langkah pertama, kita harus buka semua baut yang ada di casing belakang laptop ini seperti ini. Jangan lupa buat satu wadah untuk penampungan baut supaya tidak tercecer. Biasanya laptop dilengkapi dengan baut yang lumayan banyak, sehingga kita harus hati-hati jangan sampai ada yang tertinggal baut. Dan pada saat membuka daripada casing tersebut, kita harus berhati-hati karena casing ini terbuat dari plastik, sehingga sangat rentan untuk pecah. Oke. Seperti ini. Oke, jika baut sudah terlepas semuanya, sekarang laptop posisikan pada posisi atas seperti ini, karena yang akan kita buka adalah casing daripada keyboardnya nih. Oke, di sini kita menggunakan casing kartu GSM tadi seperti ini. Kita akan coba mulai buka dengan pertama kita mulai dari sudut, terserah teman-teman. Yang penting kita bukanya dengan hati-hati seperti ini. Oke, biasanya sangat gampang ya teman-teman, karena posisi daripada GSM ini sangat lentur. Oke, tidak usah khawatir karena soket-soket pada casing laptop ini akan terbuka sendirinya
bantuan casing GSM tersebut. Ingat, apabila ada yang menyangkut jangan dipaksa teman-teman. Perhatikan. Oke, di sini casingnya sudah terangkat. Kemudian langkah selanjutnya, nah, di dalam ini ada kabel untuk keyboard dan kita harus lepas dulu teman-teman. Caranya adalah soket daripada terminal ini kita dorong ke belakang seperti ini. Kita harus super sabar ya teman-teman. Sini kita harus copot. Kita harus super sabar ya teman-teman. Di sini kita coba dengan kuat menarik ke belakang. Oke, sini sudah terbuka. Kemudian satu lagi mendorong ke depan. Oke, ini sudah terbuka dan keyboard bisa kita angkat keluar seperti ini teman-teman. Ini ingat, kita meletakkan bagian-bagian komponen di sini dengan rapi supaya tidak tercecer nantinya. Oke, jadi biasanya laptop dengan merek yang lain itu dengan membuka casing pertama itu sudah terlihat RAM dan juga hard disk. Di sini RAM-nya masih di dalam motherboardnya. Oke, kita pertama-tama di sini kita harus buka bagian-bagian komponen yang lain, seperti di sini ada hard disk, ada juga baterai, ada juga CD-ROM-nya. Oke, kita buka. Pastikan baut tersimpan dengan baik. Di sini ada kabel untuk baterai. Kita buka dengan cara mendorong ya, mendorong soket di sini ke belakang. Setelah didorong, kemudian angkat soket yang putih ke atas ya. Angkat soket yang putih ya seperti ini. Kemudian kita sudah bisa angkat baterai tersebut seperti ini teman-teman. Oke, ini ingat jangan sampai jatuh. Kemudian langkah selanjutnya adalah dengan membuka hard disk. Ini adalah hard disk. Usahakan baut terpisah sesuai dengan komponen masing-masing. Oke, hard disk sudah bisa kita angkat. Caranya dengan mendorong hard disk ke depan seperti ini, kemudian angkat. Oke. Nah, di sini masih ada yang harus kita buka, yaitu CD-ROM-nya dengan baut 2 biji ya. Di sini 1.
Oke, caranya yaitu perlahan-lahan CD-nya dibuka seperti ini, didorong karena di sini ada soket ke motherboardnya. Bisa dengan menggunakan obeng ataupun tadi kartu GSM tadi multifungsi ya di sini. Ya, begitu didorong, tidak usah dikeluarkan keseluruhannya, hanya didorong sedikit saja supaya soketnya ini tidak terhalang untuk dibuka nantinya. Oke, di sini saya selanjutnya di sini ada soket kabel untuk speaker. Ini teman-teman, kita buka dengan cara mendorong ke belakang seperti ini, sama juga dengan yang ini. Kemudian ada double tip ya, di sini kita buka, dan di sini juga ada soket kabel untuk USB dan juga jack audionya. Di sini bisa kita buka dengan cara mencongkel ya ke atas seperti ini. Kemudian perhatikan di sini ada baut satu yang harus dibuka. Kemudian ini juga oke. Untuk baut semuanya sudah selesai. Di sini ada soket untuk LCD, itu jangan dibuka, nggak usah dibuka kalau memang tidak ada kerusakan, karena jika kita salah pasang nanti akan berakibat fatal. Nah, sekarang kita bisa mengangkat motherboardnya seperti ini, pelan, soketnya diangkat ke atas seperti ini, kemudian motherboardnya diangkat ya. Nah, dimana posisi RAM daripada laptop ini, kita bisa lihat RAM-nya ada di sini ya. Jadi RAM-nya sangat tersembunyi sekali, kita harus hati-hati. Nah, caranya bagaimana? Caranya dengan kita dorong soket penjepitnya ini ke samping seperti ini. Nah, otomatis RAM-nya akan naik. Setelah itu cabut. Kemudian RAM yang 2 GB ini akan kita ganti dengan RAM yang sudah saya beli sebelumnya, 4 GB. Nah, ini 8 GB, sorry 8 GB. Dan perhatikan soketnya harus sama. Nah, seperti ini teman-teman, harus sama, tidak boleh beda. Nah, pasang kembali, dorong, hati-hati jangan sampai merusak. Dorong seperti ini sampai terdengar bunyi klik, petanda bahwa RAM sudah terpasang dengan baik. Oke, seperti ini tampilannya. Pastikan RAM-nya sudah terpasang dengan baik. Kemudian pasang kembali seperti ini. Hati-hati. Pasang kembali dengan dudukan yang sama seperti awalnya tadi. Oke.
Caranya gampang, posisikan dengan jack masing-masing kabel USB yang ada di samping ini. Apabila ada yang terganjal, periksalah dengan hati-hati. Oke, seperti ini. Oke. Kemudian untuk soketnya ini pasang kembali dengan cara dorong angkat dulu chipnya, kemudian masukkan kabelnya ini yang biru. Oke, jika sudah pas, jika sudah masuk seperti ini, jepit sampai bunyi suara klek, dan juga masukkan kabel speaker seperti ini, dorong satu lagi. Oke. Sudah terpasang. Pastikan tidak ada yang terganjal. Oke, satu bagian sudah siap. Setelah ini pasang baut di bagian-bagian yang sudah terpasang seperti ini. Untuk putaran baut jangan terlalu dipres, takutnya akan merusak drat daripada laptop tersebut. Oke, bagian daripada motherboardnya sudah terpasang dengan baik. Selanjutnya kita akan pasang kembali CD-ROM-nya, DVD-nya seperti ini. Dorong sampai soket daripada keduanya itu terhubung seperti ini, dan di sini ada baut 1, 2. Kita baut dulu sebelum memasang hard disk seperti ini. Dan juga di sini. Oke, untuk CD-ROM-nya sudah. Kemudian selanjutnya pasang hard disk seperti cara kita mencabut tadi, yaitu dengan didorong, dan kini caranya dengan pertama letak dulu seperti ini, kemudian dorong atau tarik ke belakang seperti ini sampai soketnya benar-benar masuk.
kemudian baut, kemudian dibaut ya. Ada 4 baut di sini, 1, 2, 3, 4. Sorry, kita harus hati-hati sini. Oke, untuk harddisk sudah selesai. Sekarang untuk selanjutnya kita akan pasang baterai. Posisinya jangan sampai salah, di sini ada soket kabel ya. Caranya seperti ini. Jatuhkan sampai ada suara bahwa baterainya sudah duduk seperti semula. Kemudian untuk soket ini gampang caranya, masukkan dulu seperti ini sampai ada 2 di sini kepingan sampai masuk, kemudian dorong dari belakang seperti ini. Oke, sudah dijepit seperti ini kokoh, kemudian dibaut.